Juba 30 aastat tagasi, kui ma olin noor keskkooliõpilane ja see oli hetk, kus ma siis esimest korda läksin Soome ja see oli ka, need oli ka hetked, kus ma tegelikult nägin põhjaeestlasena Soome televisiooni, nägin seda heaolu ühiskonda, mis sealt välja kuvandus ja see oli ka koht, kus ma hakkasin soome keelt õppima. Kui ma tulin juba poliitikasse, olles Eesti parlamendis, on mul on muidugi pikaline kogemus läbi Balti Assamblee. Ja seda mitte siis enam Soomega, vaid juba kogu Põhjamaade siis riikidega. Ma tahaks sügava lugupidamise ja kummarduse teha Rootsi poliitikule Carl Bildile, kes on nii siseriiklikult kui ka välispoliitikas on palju korda saatnud. Peaministrina Rootsis ja hiljem pikaajalise välisministrina. Ta on suur Eesti sõber olnud ja eestlased austavad ja hindavad seda. Tema empaatiavõime on selline, mille ulatuses me teeme sügava kummarduse. Kui täna oleks võimalik kellegiga vahetada kohta, siis ma mõtlen, et võiks vahetada tänase Soome rahandusministri Alexander Stubiga, kes on ka varasemalt olnud Soome peaminister. Alexander Stub on üdini inimlikult positiivne inimene ja tõeline pro-eurooplane. Ja vaadates tänaseid väljakutseid, mis on Soome majandusel, siis kindlasti tahaks olla need otsuste juures, kus tänased otsused, mida Soome teeb, mõjutavad nii Soome majandus kui ka rahandus tulevikuks. Et me oleme täna olukorras, kus majandus ei kasva sellisel tasemel, nagu me sooviksime. Ma arvan, et me peaksime Põhjamaadega tegema tunduvalt rohkem koostud selleks, et olla rohkem ekspordivõimelisem, rohkem konkurentsivõimelisem. Ma arvan, et rändekriis on teema, millest me ei saa üle ja ümber ja mis muutub järjest rohkem ja rohkem aktuaalsemaks. Täna julgeoleku situatsioon on selline, kus me peame rohkem ja rohkem pöörama tähelepanu sellele, et meie inimesed tunneksid ennast turvaliselt.